lo don atum ya. Dak ke dolong bonai lo. Ya, don atum. Oh, bangso ta ya, ingnek inghang sa de. Ya, ya, ya. Wah, pilo kai kar tok ya. Yo, don atum yo, wah. Tamil Garden pulo de, Thongnobi kopak to hadak ketok jadi ya. Sixteen nong Nomati dan arong. Ini lo lapu ta nong lo, lapu ta. Kita mesti thang nong lo. Ala puna ready ya. Ako dak non bukot bar lang, bukot i lang. Govindo Vlogs, happy Karbi Anglong. Hello guys, kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an aphan pini abangke jasemet pet neli angko dak la Karbi Anglong along sitame hedi, kejui kelang adim neli kedamtang apor paklanglo, lasi puthot update mate akimi non paklangthu kopipi asonsi doma lahai neli nangkelang thu kevang, lasi kadokave aphan sitame pini sita kecheng pen kedo-an nangpaklang ponji aphansi neli ning aklong pen atum aphan than pachini ponlo, lasi details cheng mejo do-an ke nangtum kopisi kedo ma kave ma nangtum kedo-an ke nanglitum. Wah, nang nang I card do bo. Wah, pilo I card do tok ya. Yo, yo don atum yo, wah, Lamir Garden pulo de, Thongnobi kopak to hadak ketok jadi ya. Sixteen nong Nomati dan arong tho yo. Wah, til lap de. Solo mesen lang bom. Oh. Baka ke de. Ta, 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 ta. Alangli ke ladak keton kelang abang lo. Nang dak keton kelang abang lo de. Kelang, kelang. La jasemet pet la telong chethapji pulo tangte, mate board chethapji pulo tangte. Oh, la. Nangli ahin pensi ticket kethan hadak gate along dolo. Gate along. Anpar ke hadak gate along pen ke non nangli abang dak abang, nangli si pachethapdunpo lalo. Oh. Di kalima. Kelang. Alo, choro lo de nangliphan. Alo. Pipilo kebonai hilang ke, pipilo bonai lang ke, mir pine ko pipi mir do. Mir ilang, mir lo lapu ta nong lo jo, lapu ta ke ba mir thang nong lo. Alo puna ready ya. Nong lo. Ako dak non motor bar lang, bohom i lang, ko sunflower bar lang. Kalang ma. Ho, puta sunflower bar lo, ho, lo. Hu lapan ta hedi ha. Acha, sunflower acha. Saja. Ta, ta. Choro lo de. Paklang ponbom pulo si kadokave aphan sitame pachini ponlo. Non labangso telong ke. Ko-an lo price ke, kechethap ke? Ini, inut along 25. 25. Acha. Taralangso along dam pulote 60 nai, dak ke 60 nai. 25 eh. 25 eh. De, choro lo, choro lo. Kalang lo, ahok lo, neli ta non het lang, Taralangso pen kevang. Jasemet pet la Taralangso pen kethap me ma ka? Acha. Yo, don atum yo. Dak abang ke osomar atum aphan abang lo lake jasemet pet. Nangmen sa lo ka? Sarjang Tisso. Sarjang Tisso. Lapu ke, pu ko jang abang ke? Nangmen sa lo? Urmita Terangpi. Urmita Terangpi. Ya, no. Ante? Urmita Terangpi. Teronpi. Don atum. La, lapu lo dong nangpo, nang ulta lo dong ni. Ke guys, don atum jo. Boat along hi dolo. Jasemet pet lake kepakek aphan abang lo lake jo. Handle lo. Labang pakek nangpo, pu pakek te. Pu nangkekpo, pu pakek lo te pu kekpo lalo. Hai, hai, hai. Yo. Ko pachetong ang to. Pakek o, pakek o, pakek o, chetong delpo. Ne kapi pachiri rong len si nangtum patong delpo ko. Lapu ta vek bomlo, la humni vek bomlo, anke netum humlo, anke hu le humlo, hum ti chok velo don atum. Jo, vek bomlo guys. Netum abang ke buy one get one free, mane ninghan ling dia hai. Doke ha type lo di dak abang si. Jasemet pen netum abang ke dak kevek abang ke. Tangka ini sita kaprek kum jongsi vek pulotangte nanglitum aphan abang ke 25 ansi anam piponlo. Lasi la 25 pen nangtum vek longpo inut along. Jasemet pen itip kevek along nanglitum bang si chethap longji. La jirpo bang si vanglo pulote nanglitum chethap longpo don atum. Mate vek longpo. Lapu ta vek bomlo, kevek me soli don atum. Lapu ingdana puna, puna ingdana. Lapu ingdana. Lang angbong si dolo don atum jo. Jasemet pen la pukhri angbong si dolo. Pukhri lo pu. Non non vek bomlo. Lapu ik vek bomlo jo. Mana? Anke pakeng apu. Driving akimi lang kali ya. Don atum jo, ho pule vek bomlo don atum jo. Jo. Nangphan si festival dun ma dunde ko? Ha, festival dun ma dunde? Dunlongle. Okay, don atum non abang netum kachethap gari lo, dak pen vanglo. Jo, alangtum non vang bomlo. Ho pu atum na dolang, hadak si dolang, lapen pu ta dolang. Lalo don atum dak pen ke lang cholo. Delong bonai ni no, delong bonai lo don atum jo. Dak ta bonai, delong bonai lo. Jo. Don atum, don atum non abang dak pen ke kepalo. Chopalo, kadokave nang alang recording jo don aphan sitame. Lasi alanglitum neliphan nangcherapdun la video nang-share pidun according jo don aphan sitame ning thong pen suri suri kachoro pajirlo. La-an si neli kai mate neli lo lapuson rapdun bomji aphan si nangtum aphan thot itu chini pon lo don. Tangte ke minggu don.